I awo, Cadochi Kock ku deporte. Chuck Blazer, eks sekretario general di Concacaf for di binti diesun a traha undercover pa FBI, segun dokumentonan ku a keda entregá ayera. Blazer a aseptá su kulpabilidat di no paga belasting i ta parti di korupshon pa yuda Fransia haña Mundial diesnuebe noventa i ocho i Sur Afrika na binti dies. E Blazer a infiltrá den FIFA pa yuda FBI haña tur prueba i kumsa ku e kaso di korupshon kontra dirigentenan di FIFA. Wow! E programa di Muay Thai di tur luna pa muchanan ta birando popular. Un públiko grandi a presensiá i animá e muchanan den e programa di Muay Thai. Toyo Boyé tur luna tin e programa pa e muchanan, asina nan por kustumbrá di chikito kiko ta Muay Thai den ring. M'a bisa bo anterior caba cu e sport a crece hopi, e tin hopi interes y e chikitonan ta hopi interes den nan pasobra esey ta nos futuronan. Nos tin un programa trahando especial riba e muchanan, manera m'a bisa bia pasa caba nos ta perdiendo hopi di e grandinan cu ta bay studia y bo mes tin un programa y e programa di mucha chikito ta haciendo un bon succes. Nos tin muchanan chikito di cuater aña bay ariba, nos ta yegando te cu diescinco aña cu nan, nan ta haciendo hopi bon. E idea ta pa bo otrobe mester competi cada un luna, cada un luna nos ta competi. Pa nan haña e nivel, pa ora nan yega bira internashonal ya nan tin peleanan, nan sa kiko ta un ring kaba, nan sa kiko ta e ambiente, nan sa kiko ta e entusiasmo di hende rònt di nan. Anto esei ta e idea. Awenochi bo por wak mayornan a bin sostené nan, tanta oma tur hende. Anto esei ta hopi importante pasobra bo ta stimulá e mucha i bo ta sostené e deporte tambe. Mayornan a hasi preguntanan si aserka bosnan ku ta traha ku e muchanan? Sí, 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 sí. Nos tin sekshonnan ku un bia pa luna. Anto nan tin e derecho tambe di bisa kiko nan ta verwagt tambe di nos y nan tin nan por bisa ki nos por drecha, ki nos por drecha, nos tin duna nan e derecho tambe y si nan ta baha hopi biaha bin puntra, esei ta hopi importante pasobra nos tin un sistema ki nan ora les caba nos no ta laga bo bay tante mayor bin busca bo paden, anto ora mayor bin busca bo paden bo mak di bay, anto esei ta momento nos ta palabrá hopi biaha cu nan, anto hopi biaha nan ta djis baha subi, no aki nan ta asina, aki nan bo ta baha bo yu ora y buske bo meta baha bo y buske. Pasobra anto einan ta chèns ku nos ta bisa bo, ey, ta bayendo bon òf no ta bayendo bon, kiko mester drecha, kiko mester hasi mas. Anto ora bo ta tene feedback tambe ku el a komportá su mes na bon skol òf no. Einan tambe nos ta drecha, pasobra nos tin tene otro banda tambe. Anto no, ta bayendo hopi bon, ta bayendo bon, komunikashon ta hopi bon. I ora di eventonan asina bosnan ta pidi mayor permiso ku e mucha por dun mei den e programa? Sí, sí. Nan mes ta pidi. Nos tin muchanan ku ta train ku no lo partisipá den bringamentu pasobra nan no kier. Tin di nan dor di religion tambe. Pero hopi bia nos ta puntra antemano un luna pa nan sa ku nan ta train pa esei. I no, si, nan ta nan ta koperá bon ku esei i nan gusta i nan kier esei tambe. Anto e ta e ta yuda nan bon i e ta yuda nos tambe i e ta yuda e deporte krese tambe asina. Eventonan ki ta sigui un biaha pa luna bo tene riba programa? Si, e ta vast un biaha pa luna. Nos por a hasi e luna pasá no a bes pero sa ta tin hopi hèle community ke kone. El a stroba su tiki anto nos a nos a kambi'é anto nos a hasi awor. Esun internacional ta sigui ainda? Sí, diesun di juli. Esei lo ta grandi, esei lo tin shete pais lo partisipá sigur.